Ge motho o bolela le ena, prefer gore le bolele ka WhatsApp call. No, ka WhatsApp. Nna ke ge ke mo founela, ke mmotša ka WhatsApp, ke re no, ke WhatsApp ke nyaka eng? Evidence ya gore o mo rometše tšhelete, let's say for example maabane, then le kgone wa re, "No man, ke kgopela o mpušetše tšhelete ya ka back." A ke re yonong ge e setse o mo ngwaletše ka mokgoo, e kgona go nthuša le nna gore, no man, ke kwe gore o fetotše a reng. No, go mo fetola, o ile a re, "No, ke tlo e tliša tšhelete mafelelo a nthweng e beke e tlang," e sego mafelelo a Be le neng gabotse dilo tše diragetse? E diragetše ka di 20 25 Tsaneng? Tša kgwedi ela e re tswang go yona. Ka May? Because no, ke June. Ka April. Ka April. Re fetse, okay, April. A re tlo go fa yona neng? Ka May, mafelelong a May? Mafelelo a ge re tshwara May, ka amogela seemo sa Like o gagwe. itse a re ge le tshwara May, o ile wa kweša date? Ke ile ka kwešiša date. Date o ile a re ka dikae? A bole o rile a re, "No, Labone e tlo tsena." E be e le Labone. Ke e rometše ka di 20, ka di 25. Labone la beke ya mafelelo a kgwedi, ke emetše tšhelete, a e tsene. Ya ba nna ke tšea matsapa ebile ke mo founela, wa e bona? Okay, my Mr bengifuna, bengifisa ukuthi man akukhonakala ukuthi, because ubaba lo ngendlela atsho ngakhona, kubonakala engathi azange kube nekuthembana khona. Bengibawe from your side, because at the end of the day kubonakale kwenzeka amaphutha both side. Angifuni ukuthatha ihlangothi, I want to be honest. Ihlangothi likababa lenzile ukuthenga into angakayibona. That is it's a mistake number one. And kwesi-two, obviously uyathengisa. Uma uthengisako, let's say if ithethe iveke, obvious now ucabanga ukuthi yonke into i-right, kusho ukuthi senivumelene, nicedile. So njengoba atsho ubaba ukuthi, no man, bonakele ukuthi le nto bengicabanga ukuthi ngiyo nama-minor la bengicabanga ukuthi ngiyi-accesse ngiyo. So now nakathi ngitsho ngibambe ilori le, bengifuna ukuthi siye lapho. Okay, ubaba, nasi ilori le, angicabanga ukuthi le mali engikhiphile, angiboni ukuthi ngawetha this lori. So uthi kimi ilori le, say for example ngiyayibamba, at least kube nemali ephuma ukuthi ngilungise ilori le, ngenze yonke izinto. Let's say uthi no, because it was 49,000 for example. So mangithatha ilori, ungatsho ukuthi okay fine, now ucala ku-estimatic, now i-estimate-ako lento le ingafuna malini. Ingafuna malini ukuthi ibe yile koloyi bekayifuna, ngaphandle kwaleyo ama-minor khe wamtshela ngawo? You understand? Yeah. Because manje uthi ngibone izinto bengingakacabanga ukuthi ngizwe, so uthi 49,000 is too much for this car. Khe angifuni ukuba ne-solution ukuthi okay fine, ubamba ilori le, then yena ufuna ukuyilungisa, wena uthi ungapledge malini phezu kwekoloyi le? Ngoba let's say mhlambe uyayithatha, how much can you add ukuthi akhona ukulungisa ikoloyi le ibe ngendlela ayifuna ngakhona? Nawe uqalile, khe ngibuze wena approximately. Mina musi into engingayenza lapho, mina ngingakufuna, ngamfunela ngiyokuthenga ihloko. Ikwazi ngize mhlawumbe nabomakhenika abazoyimounta. Ingaba indaba zanini? Ah, lokho sikhuluma ngisho manje nje bongibuzile kazi. Yena let's say ngoba nje inkinga yakhe ukuthi akasathembi, ngoba idate le omnikeze yona ubona ngathi uyokuloka busy, abuya buya kaningi isikhathi. The more kuchubeka, kuba nama-plan, kuba nabantu abakufakela umoya, kuba nabantu abathoma ukuthi ungazukuzwa ngubaba lo, you understand? Because there is always indledlana ezithize zabantu. We can talk now, bese kusasa uvuke kube nomunye akutshela ukuthi hayi, uthusa into ezazenzi next, wena ungemlisi ubaba lo, you understand? Yeah, So I'm trying to say to you, let's say yena ufuna ukuzithengela ihloko, ngifuna ukuthi siye lapho, because ukuthi wena uyomthengela ihloko kuba budisi. Yena ukuya ngayo bekafisa ukuthi thana ilori leya, ngoba ikhona, ngiyacabanga ukuthi angatsho ayibambile, wena umenzele. But ngiyakuzwa na uthi ngiyakasesiwe next door, noma singanabufakazi balokho, but ke ngifuna ukuthi wena sizwane njengoba sila ukuthi no, mina nginga-add imali engaka, ihloko malini? Yena naye akuhambe ozifunela ihloko, athatha ilori le ngendlela engakhona, azi ukuthi angingadliwa nami, angingayokuspenda imali le bengicabanga ukuthi ngizoyispenda. Angitsho beyangazi, ngizama ukukukhombisa ukuthi Ngiyakuzwisisa. why I'm saying this, because angeke ngithi baba asijike, ngoba naye ukhipha imali angazi ukuthi ukhipha phezu kwayo. Let's talk about this, ukuthi wena nangabe mhlawumbe ilori uthenga ihloko, yena uthi uzazithengela ihloko or uza kwenza ichinga elinye, wena estimate ukuthi ungafaka malini phezu kwemali eyayisayikhiphile. Mina ngafaka i-10,000 and then ilori ngiyazi ukuthi izoba right, ibe perfect. Ngamanye amagama uyithengisa nge-39 ikulu le ngendlela engakhona, nangathi ngikuzwa kuhle, utsho nge-10,000 angayiceda ilori lena ucalileko? Yeah, ngayiceda. Wena ungayiceda after isikhathi esingani nge-10,000? Okay, mhlambe khe sithi nje siyayithatha, ungasiphi i-10,000 sizame, nangabe mhlambe kubhalile siyabuya sizokufuna enye, ungakhona ukusihelebha? No, angithi. Lapho kose mhlawumbe nithi niyabuya, nibuye ngezinye iinkinga phela, iza kubuya every day ikari phela. Once wayithatha emuntwini, ifuna ukuthi vele ukwazi ukuthi Nje bekayokuhamba ayidosa or bekuhamba ngayo ikhamba so? Sazwana ukuthi kose ayiloka uzoyidosa na or uzokoloka, bathi baneveni bazoyidosa. Oh, bele kwana gore re berekwanne gore no ge e ka se fitlhe mo go tshwana ge ka mokgwa ya tlhalosa ya re no e tswa petala e tlamo, ge e ka se fitlhe maybe ya sta ka bo brongoro, so re be re sene problem ya gore no re kgone go ithuša gore no re e goge ka vene e fitlhe. Ka mang mantšu, ke kemišeditše gore o e gogo wa tsa ke leka gore, mister, ke leka gore go dilo ge re thoma re ba le tumelelano le mister, re tshepisa go tshwana le go ntlo tša re ka di-15, rena re tšea koloi eke, for example, a kere re ya go lokiša hlogo e, a kere go tshwana le go ntlo tše wena estimate, go tlo e estimate gore o ka go lebeletše 10 000 e tlo kgona go covera. Ah, ke bone. A o bone? Ah, ke bone. Ko gore no re ke no ba straight mo go wena, a ke sa e nyaka. Ke be open, ke se ka tlo ke sa reng a ke sa e nyaka. Now re boela Ka back gore re boela back to this level ya ka le wena, ka ge o re ga o sa e nyaka, o re go wena yena a ka kgona go patela o thi 20 000 ka di-15. A nka se emele ka di-15, ma o ntshepišitše maloba re sa thate. Unless nangaba ngeke ayijamele nge-15, ngisho mina ngingazama ukuthi mhlawumbe ngama-Friday ngimuthi 5 Ah, ngoba ngithi problem. A ke itšele, a e no tla e feletse for di-9000 ka moka e feletse. So kose gore mo Ah, ke itšee. A ke itšee. Kwenyanga. Ke mmoditše di sa tloga fase, ke mo kwela bohloko ka mokgwa wa bale ka gona ke be ke sa lwe le yena go bolela, ke a kgona go understand gore no reng ka re no okay, mphe 25 000 kgwedi, a ke ne problem ye e tlang, o tla bona gore no mpatela bjang, wa nkwešiša? A ke ne ke be ke se ne problem le yena. Bjale ge ke go tshepiša, ke fa example, o re ke go tshepiša le kgolo go sa se go sa phethagale. Nna ke tša matsapa go founela. Ke nyaka o nkwešiše, mister, ne ke nyaka o kwešiše le site la rena, on our side, ka mokgwa re berekang ka gona. Ke re ge re fihla nako e ntšhi go motho, ne unless ge re fihla re kry-a motho o ba reng ke mangangeti, ke mo e leng gore le rena re tšea a rena magadi. Magadi. Jwanong ge re fihla go motho a tekemišetša gore yena o nyaka go patela, ga re na tokelo ya go dira ya go mo gatelela. Okay, fine, be re tseba gore ge e le gore it comes to a push, because go ya ka mokgwa ke kweleng ka gone, be ke bona o kare ke motho wa go radileng, but now e ntše e mpušetša back to this point ya gore it's impossible gore wena ka bo wena o ka phahlisa ntho o sa e boneng, o understand? E le gore yena o re koloi e ba e rekiša, ke go kwele o bala ore ba re e Lofanteng e tle. Ya. Ha ke O mpaletse Lofante, a re no e stakile Lofanteng. Yes, and ke go kwele gore ela a itseng a re go rekišetša yona, o itse a re keng? E Dyna. Dyna, and then ye keng? Ke Isuzu. Shesha. Okay, mister. Yebo. Ngangitshela ba Ngibambela kancane. Okay. Mr. Uthi ngisho ngiselalini lapho fonini. Yeah, batsho bekazwene na ukuthi yokuthenga iDyna. Dyna ke yona ele? Dyna le nna ke be ke sa be ka e bona. Basho Ela bothengisa iDyna, so nakafika uthola Isuzu, of which that was not part of i-agreement yokuthi yena ukuthenga Isuzu. How sure? Ngibona ngathi uyayiphikisa. Ke be ke re ga o bone ebile ke ile ka re no. Le ge ke mo store, ke mo storile ka Toyota, ke tseba gore ke Dyna. Bathi bafuna yetoyota, etoyota sengiyithengisile. Uyithengise before um-approvela yona or Ya. After? Bezwa omunye ukuthi mhlawumbe kunelori ethengiswa kgale kade ngayithengisa iminyaka eyadlulayo, yayibona? So nabeza ngabatshela ngale, bengamshudela namafoto. Oh, wamthutelwa, mthumela. Do you have them? Unayo ubufakazi lapho? Ya. Ngicela ukubona o rometse difoto tša O koloi. Nrometse ka mo pele fela. Ka morago ga go romela? A ka morago a nromela. Ga re ke e bone. Yabona nje la sibangitshela ukuthi utholile. Wa bona e ke kry-ile nna. Nasingamthumele, yabona. Wamthumela isayidi eli-one. Ayifani. Ukuze kungithumele isayidi. Ayifani. Ayifani. Awuthi ayifani. Ngithatha ama-picture ngisho ayifani naleyo siyithumele ngayo. Khe ngibona, ngicela uyibona. Okay, ngiyishuthile ngisho le ayithumele ngase ama-picture ngiyathatha, ayifani. Okay. Uyibona ngokuthembile. Ayifani.